Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarimnikaoni mpango mdjuwe ezadjiri harumwa embawa yahanyu ya Alkomoria. Ngaridjo handisa harumwa omva wahe matsantso, haswatan ndo mwamba kana ele bakiya la mwando lahe le bakiya la raru lihisa likaza kifu ye mfumontsi erakani. Yapvo nge holiho nde matwabibu haswatan ndo wadjihundra harumwa ze lapitali makhsusu nde ho Mitsamihuli. Ngwaparao wandru watsufanye matsantso wadjitekeleze harumwa elapitali ya Mitsamihuli ili hwenda wende wafanye ye matsantso ili wake watoharifu harumwa le suala linu. Orudhukuru harumwa ledjera la Mitsamihuli ndo wonesa ajali yadjiri harumwa omva wahe mashababi ka wakati unu ezitrendwa za kifudjari ngezendao na urendwa nvu kabisa, au ngazirengao nvu. Wandru kwatsuhima wawana sha wadjao haina mndru ngutoa swilaha hama shondonde ni sasa. Zinu nde zadjiri harumwa eledjera linu makhsusu nde ho Mitsamihuli. Abderemane Ahmed ikao hende na utsindzwa au rambe hende na utrilwa shoni baada ya ajali yadjiri nde na mwananya. Sha wadjao wandru ikao wakaufikiri wamvukishe wende na humtsindza ha ndzia za tendezi ka wakati ya waswili ho lapitali zimundriha majeraha mendji ya lamu. Yapvo ngenge lazimu zembawa za hifadhwi warenge le suala linu haraka ili utsaha embawa ya hifadhwi e amani ha lidara harumwa eledjera lahe Mitsamihuli haswatan nda harumwa e Komori kamili haswatan pvodjoka makati ya mwiso yale mashababi ngwendao na undjila na zibani harumwa omva waheze twabia ndziro haswatan enu rambao violence. Katru dhukuru wadjau harumwa omva waheze taabu za ndzia huyaka makati ya mwiso yanu ngwendao na unyamvua kabisa yapvo nge eledjera randzi harumwa omva wahe lendje waswili Djomani kuwa Mitsamihuli, Mitsamihuli hwenda Hamahame. Hakika emazofera walo ledjera linu ngwatambihao kabisa holiho nde mvua ikao yandiso hunya yapvo nge emagama ngayendao na utria taabu harumwa omva wahe magari sha wadjau omva waho wandru ikao ngwapashiao fakadhalika eze mamali. Inde mana ikao wakati unu emazofera wahe ledjera linu ngwaparao hadjikuwa haraka wandru wahundrane na shawiri ili utsaha shawiri mwafaka harumwa ele suala linu. Katru dhukuru wadjau harumwa omva wahe ze bei zapanda emakati ya mwiso yanu haswatan wonesa ka embawa ya hifadhwi yahe gendarmerie yahe ntsi yahatru wende na undjia harumwa ezinu manna bali ili utunda uona haraka djuma owandru ikao ngwendao na uheza eze bei emakati ya mwiso yanu ili wandru waredjeze, wandru wastehi haina mndru yahuze ebei kawaida ikao nde yakaziwa ne zembawa zishuhulihanihao no mva waheze bei. Sha haina mndru ikao ngudjwenda kinyume neze habari zinu ngudjohundrana na nukutwa idjo ka ndziro, hapvo nge ngudjohundrana na zifungo, hau ngudjohundrana na sanction. Inde mana ikao wamekana e gendarmerie wadjivuriza, wadjivombeha harumwa omva wahe ezindo manna bali ili utunda owandru ikao kwatsustehi ye sharia harumwa omva wahe yeze bei. Ngadjo dhukuru harumwa omva wahe matangazo haswatan nde mudiru jimla wahe ledaho la Radio Télévision la Twaifa, ORTC, basi mhadju harumwa le suala linu holiho ndo mkontsi yenda na urenga fuvu wa 21 ka udjihundra harumwa entsi ya Tunisie ka uka utsanganya harumwa eze ntsi za shiarabu haswatan harumwa omva wahe télévision neze radio za twaifa. Sha huredjei haonese ukana ngudjorenga ze azma ili e radio ne télévision ihundrane neze sharafa za lazimu ike sawa neze radio zinu wanyina. Sha wadjau djuma ele suala ikao ngalindjio harumwa omva baanda ze dhwamana zirenga baina yahe namna ikao nde mbawa ya matangazo ya Radio Télévision Twaifa ikao nde yendao. Eba leo wandru walo kinyume nezi wadjohundrana na ila djirma ya udjua wadjitamke he namna ikao nde ya lazimu pvatsina pvendzelea baina ya opposition na sirikali nana makungumanyo maraya mbali na mbali. Zinu hazihakikisha ukana haina mndru ikao ngudjoka ustehi eze kanuni za kitrangazadji, pvatsina udeya, pvatsina hamba ndrongoo zatsu lazimu, lazima ngudjohundrana ne sharafa shahe ha udjitekeleza harumwa ha nafasi inu rambao liberté d'expression harumwa embawa ya matangazo ya twaifa yahe e Radio Télévision yahatru. Katru dhukuru harumwa she isiwa sha Mwali haswatan nda harumwa omva wahe eze bei ikao ngizo ndziro kiasi uka wakati unu walimadji wandiso djusa ledji hapvo yaka ezindru zidjihundrao harumwa eshindo sha Mwali haswatan nda iho Fomboni. Eshindo wandru wakati unu ezindru kasuhuliha hapvo yaka walimadji watsongo udjihundra ndao hahao kapvatsi namna ukana leo washinde eka kazidja waswili Ndzuwani hau Ngazidja, yapvo ezindru zinu ngazimenyehao, ngazilatsiwao hasibabu ya ukana ezindru ziheya ngizo ghali kabisa. Yapvo nge ngwaparao hadjiku haswatan ne sirikali, waswatan ndo wandru wakushuhulihanihana neze bei wangalie ngodi ngo iba haina mndru votasi yadjuha ngutsokaza bei he namna ikao nde yandzao. Inde mana ikao wakati unu emaraya wahe ledjera la Mwali wahisa wadjusa ledji ya uka haina mndru nge lazimu yastehi ili haina mndru udjokana mamala wahe haswatan nde shahula sha shidjuwe shihulwa he namna ikao nde ya lazimu. Ngaridjo dhukuru wadjau harumwa omva wahe eshereo harumwa she isiwa sha Mwali, wamenekana hakika wakati unu ngapvo taabu sha ireo kabisa na ndo mva wahe yemfi, hakika wakati unu harumwa eshindo sha Mwali yemfi kaitsu woneha iho Fomboni, yapvo nge tarajiao kana mndru yakena mapesa mendji ngashinde yahundre mbamfi, ama omva wahe yenkuhu nde sasa zinu ngazendao na uone. Inde namna ikao eze habari zahatru. Sha wadjau ndo wonesa kana harumwa she isiwa sha Mwali wadjau harumwa omva wahe mwanga wa Covid-19 ngondo na urenga nvuu kabisa emakati ya mwiso yanu, bali hata nde tasi la usiku wa leo harumwa elapitali ya Fomboni iho Mwali. Hakika wandru ngwaonao siyawo kana holiho nde namna ikao wandru kwatsustehi yapvo nge madhwamana wa hunu ha daraja yahe ntsi bali djera coordination ishuhulihanao ne mwanga wa Covid-19 ikao watayarisha msomo wa ntsihu ndraru ikao wandisa randzi ndo usiku wa djana udja leo namna ya usomesa ne matwabibu washinde warenge eze anzima ili wandru wawane ne mwanga wa Covid-19 haswatan nde harumwa ledjera la iho Mwali hauka wakati unu elapitali ya Fomboni haina usiku husha ngapvatsu hwenda na wendjeza wandru. Zinu nde namna ikao ze habari zinu ngazendeleao yapvo nge holiho ndo wandru wadjihundrao harumwa she isiwa sha Mwali ngwatwaro haswatan wandru wende wafanye emashantsho ili wandru wawane ne mwanga wa Covid-19 hau yaka wakati unu baadhi ya ikao hunu ndo pvahanu ikao wade unu kodjakaya ama eze bulletins ziro ha makati ya mwiso yanu ngathibitisha ukana owade ngoredjeyo haswatan au ngwendjezao harumwa she isiwa sha Mwali kinyume ne zisiwa zimbadji. Izo nde ze habari zahatru za usiku wa leo ridjoshinda rimwinisheni zo mka pvadzima na Sulemana Ibrahim Zito harumwa omva wahe matangazo ya Al Comores. Ngarimbushirioni mbitse wakati mwema kheri, hau dunga nga hanga eze barnamaji zahatru.